masih bisa jalan. Ngapain ke bengkel? Bukan benerin motor, tapi mau ganti klakson. Mau ngapain ganti klakson? Biar keren. Ganti klakson kagak bikin keren motor lo. Emang kenapa, Bang? Lu belum narik? Tumben kamu nanyain, cuy. Emang kenapa? Alah, biasanya kamu sibuk sama musuh. Mas Pur maksud lo? Update status. Manusia bisa berubah dari temen, sekarang temenan sama musuh. Lo kagak usah pakai nyindir gua. Aku nggak nyindir kok, cuy. Sumpah. WK, WK, CKK. Olo, olo, cuman berduaan ini teh. Iya Pak Odi. Kalau jam segini mah kita cuma berdua doang. Oh, tukang ketoprak datangnya siang. Bentar lagi juga datang Pak Odi. Pak Odi mau makan ketoprak? Enggak, saya mau beli bubur Bang Kasman. Kalau mau beli bubur, ngapain nanya tukang ketoprak Pak Odi? Olo, olo, memangnya saya salah kalau nanya tukang ketoprak Pak Kasman? Ya enggak Pak Odi. Ya udah kalau nggak salah mah, saya mau makan bubur. Man, lu banyak ngomong lo. Bangun penglaris gua aja lo. Pak Odi, duduk dulu ya. Ya. Din, lu ngapain bengong di situ? Kagak kenapa-napanya. Tunggu bentar ya. Nih, lo bawain ini ke rumahnya si Ratna. Ini apaannya? Baju, minta dikecilin sama si Ratna. Contoh bajunya ada di dalamnya. Enya aja yang kesana. Lu kagak mau bantuin Nya? Maunya. Ya udah jalan. Pur, kamu kemana? Mau ke bengkel, masang klakson telolet, telolet. Pur, lo mah batu pala lo dibilangin. Suka-suka gue dong. Ya kan gue cuman ngebilangin, Pur. Jack, terima kasih lu udah ngebilangin gue. Sekarang gue mau izin dulu, mau ke bengkel dulu, mau masang klakson telolet, telolet. Lu berdua di sini dulu. Ingat, jangan berantem, yang akur. Ya Pak De. Oh, Pak De. Telolet, telolet. Tadi kepalanya Pur batu. Maksudnya keras kepala, dibilangin nggak mau ngerti. Kayak batu keras. Pak Odi, kemarin katanya makan-makan ya? Olo, olo nggak ikut Bang Deddy. Pak Odi kagak ikut. Kan katanya Opik yang traktir. Iya. Pak Odi kenapa kagak ikut? Babe aja diajak kok. Diajak sih diajak, tapi diajaknya sama si Entis ke Rawamangun, Bang Deddy. Oh, berarti sama dong. Di Rawamangun kan dapat makan juga. Boro-boro makan, Bang Deddy. Saudara sayanya yang di Rawamangun ke Bandung ngedadak ada urusan. Makan-makannya nggak jadi dong, Pak Odi. Jadi sih, Bang Kasman. Cuman makannya makan angin. Pur, mau kemana lo? Mau ke bengkel, Bang. Motor lo kan masih bisa jalan. Ngapain ke bengkel? Bukan benerin motor, tapi Mau ganti klakson. Mau ngapain ganti klakson? Biar keren. Ganti klakson kagak bikin keren motor lo. Emang kenapa, Bang? Kalau kata gua, ganti klakson bukan bikin keren motor lo, tapi bikin kaget orang. Mas Pur mau kemana? Mau ke bengkel sebentar, terus habis itu kita makan. Ke bengkel. Emang motornya kenapa? Tenang, motornya nggak kenapa-kenapa. Terus ngapain ke bengkel? Anu, cuman mau ganti klakson bis doang. Ih jangan dong. Emang kenapa? Nanti jadi masalah. Enggak, aman, aman. Udah duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, saya kira ada di dalam. Enggak Bang Udin, saya habis beli sayuran buat masak. Nyak nitip ngecilin baju. Contoh bajunya Bang Udin? Kata Nyak ukurannya ada di dalam. Oh iya. Ya udah, nanti saya kerjain ya Bang Udin. Tapi saya mau masak dulu. Mbak Ratna mau masak buat Budi. Iya, masak buat Budi. Sekalian buat Bang Ojak. Siapa tahu ntar dia datang. Jack! Mau kemana lu? Ngopi. Eh, mau jadi ke bengkel? Ini gue mau nyari. Lu jadi ganti klakson? Jadi dong. Lu gak dengerin omongan gua, Pur. Dengerin, Jack. Dari tadi gue udah dengerin. Emang kenapa sih, Jack? Itu cuma jadi masalah doang. Alah. Nyatanya banyak orang yang masang klakson kayak begitu, tapi mereka baik-baik saja. Lu emang gak kena dibilangin, Purno. Purnomo, Jack! Gedes. Mas, Ya, bisa nanya-nanya nggak? ntar mas saya. Kenapa? Saya tak benerin dulu. Gado-gado. Gado-gado, Bu. Sur, gua jalan dulu ya. Kopinya udah diminum, Be. Kopi? Kopi apaan? Kopi buat Babe kan udah Surti bikinin di meja makan. Kagak ada. Ada, Be. Kagak ada, Sur. Ada, Be. Kagak. Ah, Ya udah kalau Babe nggak percaya Surti tunjukin yuk di meja makan. Mas, Mas. Lama menunggu. Nggak apa-apa. Motornya tadi kenapa, Mas? Ini saya pengen ganti. Oh, sebentar, sebentar, Mas. Saya tak ke toilet dulu. Mau toilet dulu. Sebentar, sebentar. Sampai. lihat sini.